mu guhimbaza uyu munsi wahariwe ihohoterwa rikorerwa kiremwa muntu, gukorera amabi y'akarenganyo, guhera ku itariki 27 kwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025 gushika itariki 26 kwezi kwa gatandatu umwaka wa 2026 duhimbaza uyu munsi. Twagomba tubamenyesha yuko uyu munsi tuhimbaje ubaye mu gihe mu Burundi hibonekeza abantu bakiborezwa igufa gushika naho bicwa. Twarabonye umucega cya Lushoto dufise abantu 8 barishwe n'inzego z'umutekano babanje guhohoterwa. Acha dushima yuko abantu bamwe mu gipolisi bahohoteye abantu bakafata bunyamaswa bakabariza igufa gushika naho babica, baciye bacibwa imanza zikibiraho barahanwa, ubu bari mu mvuto. Tuhimbaje kandi mu mabohero 11 agize igihugu cy'u Burundi hari abantu bashika 443 bapfunzwe batategezwa kuba bapfunzwe hatisunzwe amategeko. N'ubwo ubushinganje butungane buciye ku maparike nkuru n'amaparike asanzwe atandukanye y'igihugu bariko bagira icyo twokwita kampanye yo kurekura abanyororo. Haracariho abantu bashika muri Lushoto dufise 124 bamaze umunyororo bakiri mu mvuto, 203 bejejwe bakiri mu mvuto, 217 barose ikigongo cy'agateganyo abakiri mu mvuto, 12 barose ikigongo cy'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2024 bakiri mu mvuto gushika umunsi. Aha rero cyo dusaba leta y'u Burundi, hari imigwi imwe y'abanyororo bamaze iminyororo, turavuga nk'imfungwa za politike, naho bariko barekura abantu badashirwa mu bantu bategezwa bakurekurwa kugira baze gufasha kubaka igihugu. Duhimbaje umunsi mu cegeranyo cya Lushoto hari abantu bakorewe amabi yohoterwa, kuborezwa igufa n'ihohoterwa rifatiye ku mubiri twita psychologique, kandi ihohoterwa rifatiye ku gitsina. Muri abo muri raporo ya Lushoto mu cegeranyo Lushoto ifise abagabo 17 barahuye n'ihohoterwa rifatiye ku gitsina, aho mbere benshi uno munsi bafise ibibazo byo mu mutwe. Twagomba tumeje kandi k'abagabo 74 bafunzwe ku karenganyo kuri montage ya viole yakozwe n'abagore kugira ngo bashobore kubatwara amatungo yabo. Ikintu cha viole bakigireko ico bita attention caba igikoresho ku bakobwa bamwe mu kugomba kwiba amatungo y'abagabo bamwe. Nituvuze yuko atabihari, birahari, babitoze bitonze n'ubwenge bwinshi n'amategeko, kuko uno munsi birahari mugabo n'abakobwa besha ni benshi.